จักรที่ปักได้นะ Praise the Lord! พระเจ้าฮาเลลูยาตัวเลขให้อาจารย์ Amen. อาจารย์อนุภาพแปลนะ แต่ว่าเขาบอกว่าจะพูดคาตาลกมั่งพูดภาษาอังกฤษบ้าง Hallelujah. Salamat sa ให้ Panginoon อาจารย์แปล sapagkat ดีกว่านะแต่ในไม่ต้องแปล sa gabing ito, hindi ko alam sa dami-dami namin na sabi ni Prophet Ray, tinituro ko niya, ikaw ang mag-preach. Sabi ko, praise the Lord. And then nagtanong yung isipan ko, Lord, ang pagpunta namin dito, mission exposure para sa mga saan kami pumupunta. Hindi, Pastor. Ay, translator. ตอนได้เขาตกใจอาจารย์เลยเนี่ยเขามาเทศนาคืนนี้คำคืนนี้นะก็เราไปหลายๆที่ก็นะเขาให้อาจารย์พึ่งเขาเป็นมิชชันนารีนะพาเขาไปหลายๆที่อธิษฐาน Okay, but this moment, I know na ang Panginoon siya'y mangusap sa ating puso แต่ ngayon. ผมรู้ว่าพระเจ้าจะตรัสกับพวกเรา At alam po ninyo, nagbasa po ako ng Bible ngayon, pinaalala sa akin ng Panginoon yung unang verse talaga. เมื่อเขาอ่านพระคัมภีร์เขาได้โกนี่นะครับพระวจนะของพระเจ้า Alam mo kung nasaan na verse yan? Sa Matthew chapter 28, verse 19 to 20. 28 Yes, Great 19. Commission Yeah, the Great Commission. ช่วยอ่านหน่อยมัทธิว28ก็18 to 20 Yes, yes. 18ถึง20โอ้18ถึง20มัทธิว28 Para lubusan nating maunawan at babasahin ko po. เขาจะอ่านเป็นภาษา Sabi dito, therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Verse 20, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the very ends of the age. Let us pray. ก็ให้ไก่จะอ่านมากภาษาไทย Okay, let us pray. Lord God, thank you so much this privilege na binigay mo sa akin. เขามีหัวข้อเรียงนิมิตนะคือ Kay since the beginning, the Lord nagbigay sa akin ng vision. Ito na verse. เขาได้พระวจนะของพระเจ้าในข้อนี้นะครับ Okay? So yung nung unang nag-ministry ako, เมื่อเขาทำพันธกิจใหม่ๆนะครับ ito na verse, lagi kong binabasa. เขาอ่านข้อนี้นะของมัทธิวตลอดเวลา Wala pa akong church. เขายังเมื่อเขายังไม่มีคริสตจักรเขายังไม่ได้ตั้งคริสตจักรสักอันเลย At dumating sa aking isipan, เขามาทิ้งเกานะในใจเกา yung tinatawag na the word go. ก็เขาได้ยินคำว่าโกนะไปนะ And then, kaya ako'y pumunta sa mga gawain kahit ako lang isa. Hindi bale. เขาจะไปลุยทุกที่เลย มีงานของพระเจ้าก็ไปลุยเลย Pinadala ako ng Diyos sa province Antique, Iloilo. เขาพระเจ้าทรงนำเขาไปที่เมืองอันติเก้ในเมืองอิโลนะปากใต้เหมือนกัน And then, doon, nag-umpisa ako sa gawain ng Panginoon. เดี๋ยวเขาเริ่มทำพันธกิจที่นู่น And then, habang ako ay naroon, sabi ko, Lord, malungkot talaga kung mag-iisa sa ministry. เขาบอกว่าโอ้มันไม่แฮปปี้เขาอยู่คนเดียวนะ ยังไม่แต่งงาน ในคนเขาทำพันธกิจคนเดียว Kaya, naintindihan ko yung gawain, yung pinagkakatiwala sa akin ng Panginoon. เจ Yung อ tao na yan, may sakit. เขาเจอบ้านหลังหนึ่งมีคนป่วยนะ Ito ay humihiga sa dahon sapagkat talagang grabe ang kanyang katawan. เขาดังกับไม้คงกล้วยนะเพราะว่าเขาร่างกายเขามันเละเลย Then after my prayer sa iyaha, แล้วเขา pagbalik ko, gumaling. อธิษฐานเพื่อวางมืออธิษฐานพระเจ้ารักษาคนนี้เลยอาเมน Nung gumaling yan, nag-start kaagad ang ministry sa isang bahay. แล้วก็ลังอัศจรรย์นั้น
นะเขาลืมพัฒกิจเลยเขามีคริดจักรใหม่ Kaya sabi ko, Lord, yung ministry ko, naintindihan ko na talagang evangelist going another places. ฮาเลลูยาเขารับทราบการเรียกเขาเป็นอุปการเอวานเจลิสนะไม่ใช่อุบันเจลิสอุบันนะ And then, kinausap ako ng Panginoon, Lord, anong gagawin ko para matupad yung pinakita mo sa akin na vision? พระเจ้าเทศเขานะผมจะทำยังไงที่พระเจ้าให้ผมมีความฝันหรือนิมิต 2014, 2014 โศ2014ครับ pinakitaan ako ng vision ng Panginoon. พระเจ้าให้เขามีนิมิต Kailangan magkaroon ka ng Bible training, Bible school. พระเจ้ากับเขานะต้องมีมหาลัยพระคัมภีร์ด้วย And then, nag-start kami 2014. 2014ก็เริ่ม2014 Abay, yung mga estudyante na graduate ng isang taon, ก็เรียนสั้นๆ1 ปีเองแล้วก็จบเลย dahil yung pagtuturo namin talagang madigdig talaga. Kaya เขา sila สอน ay แบบเน้นมากเลยภายใน1 ปีก็จบเลย pumupunta sa ibang lugar. แล้วเขาสามารถไปส่งทุกที่เลยไป Ang iba pumunta sa Iloilo, บางคนไปเมืองอิโล ang iba pumunta sa Siquijor, บางคนก็อีกเมืองหนึ่งซิกิโอ ang iba pinadala sa Mindanao, บางคนก็ไปภาคใต้นู่นมินดานาว ang iba pinadala sa Manila. บางคนไปมะนิลาเมืองหลวงมะนิลา Ngayon ay nagpapastor sila. ตัวนี้ก็เป็นสิทธาภิบาลหมดเลยเขามีดูแลคริสตจักรของเขาเอง Kaya yung vision natin, นิมิตของเราก็สำคัญนะ kapag ito'y ginagawa natin, ถ้าเราตาม God that is at Father of God, like a pillar of water, in the name of Jesus. Yende yakono mohonde, yende yakarabakende reyashikere behende. Hallelujah, Lord. No compromising unto you, Lord God. We all have unto you, Lord, oh God. Hallelujah, in Jesus' name. Oh Lord, I declare, I decree, oh God, double portion of you. Discerning spirit, oh God, the blessing shall be accumulated according to your word, Lord, in the name of Jesus Christ. Lord,